bắt bong chỉ vượt tràn chứng COVID tự tiên, nẹ phùm tự thua bôn, lùi phật xả xó, bàn bắt bong chỉ vượt làng đo đọc bì nẹ nơi khét cần đàn. Bong bôn chỉ tì cửa rộp ăn, nẹ bắt bong chỉ vượt đòi xa tại ca bôl xa bàn can làng đo đọc bì nẹ hài. Bần tòa bì, bà ca tổ tù tiên xa xó, phép bôn cho môi nâng bà nhà hà ni, cư môn trây phép bôn có đôi chìa, bà môn trây phân ai trút bì nợt. មហោបាហានីលោកកំពុងតែធ្វើការងារនេះយ៉ាងជោគជិតទុកដាក់និងពិនិត្យត្រួតពិនិត្យដើម្បីរកមូលហេតុពិតប្រាកដតាមការពិតការបាសន្និដ្ឋានបឋមបានបញ្ជាក់ថាពលរដ្ឋទាំងអស់គឺបានពលស្រាសដោយសារតែស្រាមបិទមានការប្រើប្រាស់បាមេតាណុលច្រើនដែលធ្វើឲ្យអ្នកទទួលទានពលបាននេះគឺជាការសន្និដ្ឋានបឋមតែប៉ុណ្ណោះ ប៉ុន្តែលំអិតមិនទាន់មានការបញ្ជាក់ច្បាស់នៅឡើយនៅពេលដែលលំអិតខ្ញុំបាននឹងធ្វើការជម្រាបជូនបន្ថែមទៀតនៅក្នុងថ្ងៃនេះផងដែរអ្នកស្លាប់បានកើនឡើងរហូតដល់12នាក់ហើយចំពោះអ្នកពលស្រាសនៅបាខេតកណ្ដាលនៃស្រុកលវីអែមបើគិតដល់វេលាម៉ោង9:05ល្ងាចថ្ងៃទី9ខែសុភាម្សិលមិញនេះប្រជាពលរដ្ឋរស់នៅក្នុងភូមិតាស្កូបាឃុំសារិកាកែវ ស្រុករវីអែមខេត្តកណ្ដាលបានបាត់បង់ជីវិតបន្តបន្ទាប់សរុបចំនួន12នាក់ហើយនិងប្រាំនាក់ទៀតកំពុងតែសម្រាប់ព្យាបាលនៅមន្ទីរពេទ្យនេះបើយោងទៅតាមការបញ្ជាក់អំពីលោកមនសុខឿនមេឃុំសារិកាកែវប៉ុន្តែបើរឿងនេះយ៉ាងណាយ៉ាងណីជុំវិញករណីបាត់បង់ជីវិតមនុស្សបន្តបន្ទាប់ចំនួន12នាក់បើស្ទើរតែមិនលួសថ្ងៃសូម ដែលកំពុងតែសម្រាប់ព្យាបាលប្រាំអ្នកខាងលើទៀនគឺលោកមនសុខឿនលោកមិនទាន់ហ៊ានបញ្ជាក់ប្រាប់ពីមូលហេតុបាទឲ្យដឹងច្បាស់លាស់នៅឡើយទេព្រោះមន្ត្រីជំនាញកំពុងតែចោះស្រាយជ្រាវនឹងសិក្សានិងពិនិត្យនឹងធ្វើកសោលវិច័យតែលទ្ធផលពុំទាន់ដឹងនៅឡើយដោយឡែកអាជ្ញាធរមានសមត្ថកិច្ចក្រមគ្រូពេទ្យក៏ដូចជាក្រមយុវជននិងប្រជាការពារភូមិ នៅក្នុងថ្ងៃទី9ខែឧសភាឆ្នាំ2021លោកបានប្រមូលអ្នកជាប់ពាក់ព័ន្ធដែលចូលរួមពិធីបុណ្យនោះចំនួន90នាក់មកពិនិត្យសុខភាពប៉ុន្តែសុខភាពរបស់ពួកគាត់ធម្មតាហើយពួកគាត់បានត្រឡប់មកផ្ទះវិញធម្មតាផងដែរចំណែកឯក្រុមគ្រួសារអ្នកបាត់បង់ជីវិតដាក់ការសងសាយចំពោះការបាត់បង់ជីវិតរបស់ប្តីនិងកូនចៅរបស់គាត់មកពីពលស្រាសដែលផឹកនៅពេលកំដរបុណ្យ គេនៅក្បែរផ្ទះលួមកដល់ថ្ងៃបាទដដែលមកដល់ផ្ទះវិញម្នាក់ម្នាក់ក៏មានអាការៈក្តៅស្រេកទឹកនិងរឹងខ្ញង់ដៃខ្ញង់ជើងនិងបានតែមួយថ្ងៃតែពីរថ្ងៃក៏បែកពពោះមាត់ត្រដកខ្យល់បាត់បង់ជីវិតតែម្ដងប្រភពដដែលបានបន្តទៀតថាខ្លះមានអាការៈដូចគ្នាលួចយកទៅមន្ទីរពេទ្យបង្អែក បានស្រុកបានតែ3ទៅ4ថ្ងៃឬ5 6 7ថ្ងៃ8ថ្ងៃ9ថ្ងៃក៏បានបាត់បង់ជីវិតជាបន្តបន្តគ្នាចុងក្រោយក្រុមគ្រូពេទ្យបានបញ្ជាក់ថាបានអ្នកបាត់បង់ជីវិតខាងលើកើនឡើងដល់12នាក់និងសូមសំណូមពរឲ្យសមត្ថកិច្ចនិងមន្ត្រីជំនាញមេត្តាបានជួយឲ្យបានដឹងលទ្ធផលពិតប្រកបឆាប់ៗនេះគួរបញ្ជាក់ផងដែរថា ហេតុការណ៍នេះបានកើតឡើងតាំងពីយប់ថ្ងៃទី10ខែឧសភាឆ្នាំ2021កន្លងទៅបន្ទាប់ពីពួកគាត់បានរួមគ្នាកំដរបាទបនសពមួយកន្លែងនៅក្នុងភូមិជាមួយគ្នាហើយបានផឹកស្រាសដោយឡែកជុំវិញករណីខាងលើនេះលោកកនសកាយអភិបាលស្រុកលវីអែមកាលពីថ្ងៃទី9ខែឧសភានេះលោកបានឲ្យដឹងថាលទ្ធផលធ្វើតេស្តនៅលើ បាទទៀមលក់ស្រាសស្រាថ្នាំទាំង23តូបមានស្ទើរតែទាំងអស់ដែលស្រាសគឺបានលាយសារធាតុមេតាណុលពុលនេះលើកម្រិតហើយការលាយលើសកម្រិតវាអាចបង្កឲ្យមានការប៉ះពាល់រីឯផ្ទះផលិតស្រាសវិញដែលមានម្ចាស់ឈ្មោះប៊ូសូនកំពុងតែជាប់ការសង្ស័យរោគនឹងការស៊ើបអង្កេតពីមន្ត្រីជំនាញបន្តទៀតលោកបានបន្តបញ្ជាក់ថាគិតមកទល់នឹងពេលថ្ងៃនេះ ដែលអាជ្ញាធរបានហៅពលរដ្ឋដែលមកផឹកស្រាសបាននឹងស្រាថ្នាំ
tăng ta phì thường ngày tỷ đọp khả ủ sở phía cần lõng tư. Một phì nất sốc cập hiếp chùm nuôn ha sắp ra mùi nẹ hầy. Nơi khốn nụ miên chùm nuôn pram nẹ sắp thật nơi khốn ạ cà rã. Trâu sông cụ hai cỏ dô bành chùn tờ căn ba mần đô sốc cập hiếp nâng thuộc cạp chiếc bàn. Nơi ai mần tì phết ở đây chỉ tình hình phân bình rồi rõ hải đài. Xóm ra bảo xìl ni anh nhà thổ. Ba bần to phì nất mần ưu chiêng mà phầy nẹ tiên. Đại miên ca phắc xa xo xa thăm, nâng đã bây bảo gót thạp bụ quán, ách nâng miên pa nhà hà rư có khu miên cạc ở đây xong xay thả. Miên phía bảo gót đây mần bảo gót đây tích tuối chứ rư ở nhà thố, trâu tài dục chất tục đạ, bần toàn, tờ lơ bóng bồn bảo chư bảo rốt phong đài. Rí ai xa thăm xa xo, tiàng ọc trâu ban lôc xông cổ cả, đã bây đốt cùng tích cháu tiàng ọc, cư mần oi xo lời. Lúc bạn bình chạy tiết thả, ngay ni lúc bạn có hai mê khung, ba tiếng đọc buồn, một phần chung bằng toàn là bây đạp phèn cả bất, cần lại lụa xa xó, ba nơi đồng bọn tốp rư có tiềm, ba cổ bộ phết chỉ bị xe cần lại, phá lất xa cổ bộ phết, cứ trở tại miên vị thiên cả, mừng mắt bọn phót ba cả là nây rô khơi thả, hiền lụa lụa tiết, à nhà thô chát ca tam phá lấy bạp liêm, tại mà đó cứ không miên ca dục dỗ tê. Nếu khốn nông nây ni bà dương thờ tam ca bình chạy nâng tục sát, ai bàn, nâng mần ai miên pa nhà há, ba to từ mục tiệt, lộc áp bì ba sọc lộc bàn ổng piêu vô niêu, đào bà chưa bố rôn. Tu tàng sọc là bì ám, chưa bì xe, nè đại bàn hộp xa xo xa thăm, đại tinh mọc bì sọc là bì ám, xô miên ca prong bà giát ở bàn kapu, bố xa xo tàng ni, nâng xa thăm tàng ni miên phục tục nâng xa đặt thiên mê tà nol. Lớ cầm rận, đại bóng co ở bồn mà nụ, trên tờ đo này cả bắt bóng chỉ vứt mà nụ bàn. Trong bố cả rần này nì, lô khuất sở văn thổ, lô bảo thiên mần tì ủ xa hạ cam, sắp bà cam, bà khách còn nà lô bàn bần to nâng á áng thả. Cả phở lớt ra cổ bảo phết, nơi đồng bọn nì cứ khu miên chấp bập ảnh nụ nhạc nụ tê. Còn lòng mò cứ lô bàn, thơ lọp ọp rùm, nè nôm ọp rì chì bổ rõn, đại phá lất xa ra lụa cứ trâu tại miên bỏ rõ thàn, bà chạy kể tế trầm trữ, cùng liên lươi cùng rận, cùng thơ phô hô bỏ mạng, đòi sẽ đầy lộp lốn, đại ách bằng co cổ thân nạ đòi ảy dụ chí vớt nẹ đỏ tây. Nâng ách tụ đại quát chí nẹ tụ tiền, bọn tay chí lạc tập hóa, khơi thà phụ quát bài chí bỏ bớt cùng hốc bằng co, ai mà nụ bắt bằng chí vớt, bà lăng đòi đỏ bì nẹ, nâng cổ thân nạ đòi nẹ đỏ tây. Vìa chỉ ca bất nạc nực nông ca bị xa xa ra đọc bảo quản. Bọn thay em bị lơ nịt tờ tiên, lột con sọ cái. Áp phí ba sọc lùi em lột ban sông cót ngôn thả. Cả bắt bóng chì vớt đọc bảo quản. Ba đọc bóng mà nụ chìa bần tòm ni. Á xa rai tờ lơ sọ thà nạp hiếp nâng sọc cập hiếp đọc bảo quản. Bố cứ ca bắt bóng chì vớt phía tràn. Á dụ ha sập chân nam chiêng. Đại quạt phía tràn, cứ chì nẹ nề sán. Nâng chì krom nhiên xa ra, đọc mề, đòi tàng tài chuốc. Lùi phận, bà xin ngăn khả nạn đại ở nhà thố. Bàn thuốc ca nay nôm chỉ rưỡi rưỡi. Sẽ đây ông bì ca phá lụa xa xó. Bà phá lụa xa thân ám. Bọn tay quát nơi tờ lùi phận ngăn. Nâng lùi lụa ngăn. Đại cả tà ní, chứ ca lộng bạo bóng phót bì phô tha bố quán. Mân xa hạ ca chứ mùi nâng ở nhà thố lại. Bà đôi chân nọ bò ra miên ni miên bà nắng. Đảm bây tụ bàn ở bò ra miên mây bắn thèm tiết xôm subscribe nâng lại.